My people, make una come see something. Make una come see wetin challenge wan cause our youth people. That is the foolish one wey dey inside. Hi guys, you are welcome to my channel. How you guys doing? I hope you are all doing well. Good morning, good afternoon, good evening. Depends where you are hearing my voice from. If today is your first time of coming across this channel, please support your girl, support a sister, support a friend. Hit that red button below, then you will see a bell. Touch that bell, that bell stand for notification bell. Anytime I post a new video, you will be notified. My people, the tori wey I bring up for una today, na the one wey dey shock person. The one wey dey make person dey cry. No, my people, make una come hear gist. This challenging of a thing, no, wetin my people see for inside, especially our Nigeria people, wetin dem see for inside. Any challenge wey be say e come out, dem wan kpai put for that challenge. Abeg, make I leave una, make una watch this video wey dey by my side here. I don't wanna reason bad things, no. Dey do TikTok, he say. Ah, Lucy, Lucy, why you go bring the time? Tell you. No, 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 make I sit down. Me, I dey pepper me. I don't know where I want to sit down. No, my people, this challenge, juice dey there. This juice wey dey my hand so, you fit open am pour am for your body, you no go work. Water dey there. You fit open water, pour am for your body, you no go work. Milk, e dey there. You fit open am, pour am for body, you no go work. She say she wan use Dettol. Na Dettol go make am dey popular. Na Dettol go make the video go viral. No, where e come land itself now? Wetin una wan call this kind thing? This kind challenge, wetin una wan call am? Person wey life, like person wey be say this world e don tire am, e no wan live again, na him dey take that kind risk, go carry Dettol take do one challenge. Wetin be the repercussion? You go meet your forefather for there now. If you reach there, abeg greet them for me. If you see my mama for there, greet her for me. Tell am say I miss am. Because na you send yourself go there. See, this challenging of a thing, this TikTok of a thing, if our girls or our people no use sense, e go dey land them for inside big, big trouble. We dey talk about that one wey e use eye take sing. Whether the girl dey alive now, e no dey o, nobody know. That one dey aside. Another one you still come again. You come feel say you wan still do am, make you come out free. What are you thinking? Wetin you dey think? My people, abeg, make una share this video. Make this video give some of our people sense. Because no be all challenge person dey do, especially this TikTok matter. Make we know wetin we go fit dey do. There are a lot of different challenges in that TikTok. The one wey you go do, wey be say you no go dey risk, e full am. Me wey dey here so, I get my own TikTok. I dey do my own thing. The one wey go involve anything call hurt, wey go hurt me, I no dey do am. Abeg, share this video. Let this video go viral. Thank you for watching. See you in my next video. Bye bye. Love you all.